l'odeur humide du bitume. Quand la nuit fait encore la grasse matinée. Je hume. Je hume par tout l'effort de ma peau. Dans l'absence dérisoire d'embouteillage, le crissement des freins froids, des voitures mal réglées. Elles se resservent une tasse de starter et tartinent inlassablement leur pare-brise. Je hume par tout l'effort de ma peau. Sur le trottoir de ma vie, j'éculais mes talons, en jouant avec les plis des dalles de béton. Brusquement, dans la nuit, elle freine à ma hauteur et se gare à grand bruit. J'ai dit, il n'y a pas d'erreur. C'est elle qui est le taxi qui m'était destiné. Même au tarif maxi, je veux plus marcher à pied. Je suis monté à l'avant et j'y ai dit, démarre. Direction droit devant, fond la caisse et plein phare. Et qu'importe le prix, côté cœur, je suis intact. Mais elle jetait des regards tout le temps dans son rétro. Des petits coups d'œil bizarres qui me donnaient froid dans le dos. Je pensais dans ma tête, à l'allure où on va, poursuivre, faut être une bête. Mais c'était pas pour ça. J'ai compris bien plus tard, en regardant à l'arrière, que c'était un corbillard, le taxi de l'étrangère. Ce qu'elle matait dans le rétro, c'était le passager, en se disant que bientôt, c'est moi qui le remplacerai. Je voyais qu'elle y allait fort au niveau des clients, et que la place du mort, en fait, c'est celle de devant. Il y a des reflets de braise dans tes yeux, couleur cendre. Et je songe parfois qu'un souffle aventureux, en ravivant des flammes, pourrait bien y surprendre les anges fatigués qui dorment ici par deux. Ferme tes yeux. Surtout, évite les rafales des soupirs qu'ont pour toi les vents malicieux. Mais regarde sans peur s'enflammer le Mistral. Il aime trop tes anges pour souffler dans tes yeux. Il va sur la colline hurler son âme en peine. C'est son amour pour toi qu'il murmure aussi près. Il leur a dit aussi que j'avais de la veine d'avoir pu contempler tes anges d'aussi près. Mais ce qu'il ne sait pas, c'est que je me camoufle. Et que pour t'approcher, moi, je retiens mon souffle. J'ai découvert un océan. Au fond des yeux d'un oursin blond. Dieu, qui était là sur son séant, m'avait payé un demi-pression. Il y avait bien l'écume dans mon verre, mais les vagues étaient dans ses yeux. Alors moi, je suis sorti de ma bière, et je me suis retourné vers Dieu, et j'y ai dit, chapeau, petit père. Il me dit, ce coup-ci, j'y suis pour rien, les trucs qu'elle a, je sais pas les faire. J'ai dit, attends, je comprends plus bien. Ah, il me dit, c'est dur, mais il faut s'y faire. Puis encore, t'as pas vu sa plage. Moi, c'est pas la mer qui me sidère, c'est quand t'arrives sur son visage. J'ai vu ce qu'avait dit Dieu. Mes yeux ont paumé leur pucelage. 2 lèvres rouges,
posée sur le sable. Comme une barque fatiguée, à la coque si vulnérable qu'elle n'a jamais pu naviguer. Et Dieu, qui avait fini sa bière avant de me rejoindre sur la plage, avait des larmes sous les paupières en contemplant ce coquillage. Bien sûr, une femme, c'est différent. Mais à ce point-là, il ne se doutait pas. Dans les yeux de Dieu, tous les Rembrandts se mettaient à hurler du Goya. Puis on sera lié par l'éphémère d'un si petit rayon lumineux que si dans la nuit, la mort nous repère, elle nous pourchassera tous les deux. Tu sais que c'est elle qui limite les vitesses de la vie des gens et que tous ceux qui nous imitent disparaissent prématurément. Regarde Juliette et Roméo, Tristan et Iseult, et ainsi de suite. Ils avaient tout le temps dans le rétro la mort roulant à leur poursuite. Elle a des radars bien planqués à la sortie de chaque virage. Et elle s'amuse à nous faucher si on tente le moindre dérapage. C'est plus fort qu'elle. Elle ne supporte pas les gens qui s'aiment à toute allure. Et il n'y a qu'à ceux qui roulent au pas qu'elle mène parfois la vie moins dure. Pour mieux la semer, viens sous mes draps. Moi, j'éteindrai toutes les lumières. Et dans le noir, elle ne nous retrouvera pas. Mais toi, tu iras encore plus vite, immobile dans l'obscurité. Moi, je me lancerai à la poursuite de ton étrange sensualité. Et puis nous repousserons les limites des frontières de la volupté, jusque dans la zone interdite où je flirte avec l'éternité. Quand je vois ces pommettes roses qui s'enflent un peu et qui rougissent, et que je me prends le feu d'artifice qui, dans le fond de ces prunelles, explose, il me monte des envies d'osmose. Il y a tous mes globules qui fournissent, hein. Et j'essaie de planquer en coulisses une dangereuse métamorphose qui, à deux doigts de la névrose, fait monter du miel dans mes cuisses. Ah oui, ah bon, alors, si c'est du chèque de son amour qu'elle t'a acheté à ta naissance, l'investissement est d'importance. Faudra payer le restant de tes jours. Parce que son chèque est bien placé à la banque des reconnaissances. C'est la seule où il y a une balance où le bien pèse moins que les intérêts. Si tu finis pas toutes les traites de tes 18 ans de crédit, tu auras un contentieux à vie. Leur amour, ils ne donnent pas, ils prêtent. Bien sûr, l'amour, c'est capital. Mais le capital, il faut que ça rapporte. Moi, je ne suis pas doué pour ce genre d'affaires. J'aime que quand j'aime, ce soit gratuit. Toi, tu donnes que quand tu as envie. Notre amour n'a pas de compte bancaire. Nous, l'amour, ça nous brûle les doigts. On ne sait pas faire d'économie. Les chéquiers, les cartes de crédit, c'est pas pour nous. On n'en veut pas.
même si un jour tu t'en vas, sur la facture, je ne mettrai pas le prix. Ce qu'on a vécu sera autant de prix. On sera plus riche de ce qu'on ne se doit pas. Et je n'étais pas fier, hein. J'abandonnais la mort. Mais pour aller vers quoi? Et c'est en arrivant sous le grand réverbère que j'ai senti la fièvre qui s'emparait de moi. Sur mon corps, plus une ombre. La mort n'a pas suivi. Mais dans cet air glacial, je me sentais transi. En insulte au néon, j'ai poussé un long cri. Oh. Je n'étais pas guéri. J'ai rechuté la vie. Et dès mes premiers pas dans ma nouvelle vie, il poussa sous mes pieds une petite flaque noire. À moi, ça m'a fait peur. Pour la fuir, j'ai couru comme un fou dans l'étroite ruelle. Mais au bout de mon souffle, je me suis aperçu que l'ombre n'avait pas lâché d'une semelle. Et le pire de tout, c'est qu'elle grandissait, que plus je m'éloignais du jour de mon enfance, plus au fil des années, c'est elle qui vieillissait. Moi, je ne bougeais pas du sortir de l'enfance. Et on est tous pareils. Personne ne vieillit. C'est l'ombre de la mort qui grandit sous nos pieds. C'est elle qui fait croire que le ciel s'obscurcit quand le fil des années nous marque sans pitié. Je suis monté à ma naissance dans une rame de métro. J'allais seulement station enfance. Et après, je savais pas trop. Mais à la station innocence, sans me demander mon avis, ils m'ont fait prendre une correspondance. Ils m'ont dit direction la vie. Et là, il y avait un monde fou. J'avais même plus de place pour m'asseoir. J'étais forcé de rester debout. À la station adolescence, on est passé sans s'arrêter. C'était fermé pour délinquance. Et il y avait du monde sur le quai. En voyant l'horaire étonné devant ce métro qui ne s'arrêtait pas, moi je voulais tirer la poignée. Mais ils m'ont dit qu'il valait mieux pas, que l'arrêt d'après ce serait l'armée et que là je comprendrais pourquoi. Eh ben j'ai compris. Et ça m'a écœuré. À l'armée, je leur ai dit, sans moi. Et juste après, je suis descendu. La station s'appelait Dominique. Là, j'ai bien cru que j'étais rendu. Le décor était idyllique. Le bruit des rames s'entendait plus. Les odeurs étaient magnifiques. Et puis surtout, ce qui m'avait plu, c'est que j'entendais des harmoniques. C'était une jeune fille qui chantait. Je l'ai vue juste en me retournant. Elle me dit, je suis l'amour, enchanté, je vous attendais au tournant. Elle a sorti son cran d'arrêt et elle m'a dit,
Je veux ton cœur. Sous mes yeux, elle l'a lacéré. Avec infiniment de douceur. Puis juste après m'avoir braqué, elle a repris la première rame et je suis resté seul sur le quai. Les yeux paumés dans les réclames. Depuis, je sillonne toutes les lignes et j'ai fouillé bien des stations. Annie, Florence et Caroline. Et j'ai parfois la sensation de voir cette jeune fille dans la foule, mais dès que je l'appelle par son nom, elle remonte et le métro déboule. Et moi, je reste là, comme un con. Puis je reprends une rame qui m'emmène vers d'autres stations, au féminin. Je descends tout le temps à la prochaine. Peut-être qu'un jour je descendrai au prochain. Mais ce qui compte pour moi, c'est de la retrouver. Et je sais que je la rattraperai un jour, parce que j'ai un compte à régler avec une garce nommée Amour, si vous la coincez avant moi. Surtout, ne lui arrachez pas les ailes. Faites pas les cons. L'esquintez pas. Faites pas les cons. Parce qu'on a qu'elle.